Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Ruáingga bái boináin ókkol? Onorá beggún gom asó bóli acá gorí mor. Alhamdulillah, alhamdulillah. Onorá beggúnor duar borhot loiyóre Allaye more aram raikké. Aijja 17 tarík 1 mac 2021, Arkan Daily News or torfóttun onorá beggúnore estekbal gorí mor. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de duwá hóbor. Uggúa óiye de Mog bagi duizon Bangladecór mazé hámela goittó giyé de héntun dóri felaiyé de uwá goto haliyar hóboror mazé hoilam de, ítarar babute aró kissú detail onoráre hoiyúm. Ar uggúa de asé Iranor babute kissú aññí onoráre update ókkolóre zanai dibolla kucíc goijjúm. Tóile foila sátor mazé añára sai zibá añárar dhákor hóbor. Bangladecór zobinor mazé Mog bagir membar duizon Bangladecór bútore góliyoré hámela goríbolla, WY besibólla, zedún monkua ham ókkol asé híin goríbolla bóliyoré giyé de hére Bangladecór hókumote CID ókkole hóbor fai baade uggúa raid maijjé de, raid íbar mazé duizonoré gereftar gorí faijjé de hóbor eriya. Ibá de asé 14 tarík 1 mac 2021-or hóbor eriya, 14 taríkor hóbor. Arkan edde Bangladecór bordaror Bandorbonor Keraing eriya, Bandorbon district ne Keraing eriya, Bandorbon Keraingor Kajabuniya, Gacbuniya hoó de uwá, Kajabuniya ne Gacbuniya hoó, Bormisor leker dilla, Inglicor leker dilla, háir zendilla óibo, añáttu golot óile maf gorí diyo. Bordaror mazé Mondur Mog bagi ezzon loiyóre, Bangladecór Mog bagir membar ezzon loiyóre, tará dunízonoré de asé átiyar loiddó, gulir gulá loiddó, Bangladecór BGB r zimmadar ókkolor torfóttun e raid íbar mazé gereftar gorí faijjé. Bangladecór bordar sóin fulic, BGB ye de asé Gajabuniya bordar yíanor mazé Januarir 14 taríkor din uggúa raid maijjé. Toi raid íbar mazé itará dunízonoré dóri faijjé bóli hoiyóre Bangladecór BGB r torfóttun elan goijjé. Koksbazar edde Bandorbonor elakar mazé asé de ziyán niki bordar asé. Bordar yíanottú de asé héndilla belek cis ókkol, bizara ola cis ókkol, héndilla nicá gaza mui essé uwá ókkol, héndilla bekanuni ané de baade átiyar ógaira, gulir gulá ógaira ókkol Bangladecór bútore niyala gola goré de eriya itará. Itará iín goré de iínor babute hóbor yían faiyóre Bangladecór BGB ye de asé uggúa raid maijjé de, e raid íbar mazé de asé itará dunízonoré dóri faijjé bóli hoiyóre elan goijjé de eriya. Bangladecór BGB ye de asé e héndilla Gacbuniya ne naki Gajabuniya hoó de zaga yíanor bordaror mazé raid ibá maredde thaimor mazé átiyar dóriyoré uggúa thái itará lot faiyé. Híbar mazé de asé háñt zonottún ancto zon manúic asé. Toi manúic de asé kissú háriyoré zaigói faijjé, BGB r hátottún neliyoré giyégói. Héntu de asé duizon iín de asé dóra háiye de eriya. Ar uin de asé aijjó foijjonto itaráttun cútki giyégói, héndilla leikké. Toi ze taráre dóri faijjé, ítara de asé WY gola Bangladecór bútore, héndilla átiyar loiyóre manúic ókkolóre dhaháti goré, gangster kuala diri hére, toi Mog bagiye de asé itaráre hére kuzuli, kuzuli hísafe túiye de uwá hére. Itará hére lóuca goré, Mog bagiye entú zaiyóre WY ókkol ítarar hátot de, ítara besi kiniyóre thiañ fuicá gún de asé Mog bagiré gosái de de. Héndilla eriya. Toi itaráre de asé Bangladecór hókumote de asé kanun motafek zendilla gorá forer héndilla cáci ókkol di zaibo bóli hoór. Ar muúmikká zaiyóre itarar manúic dhái ókkol aró ziín niki háriyoré zaigói faijjé, ítararé yó lagatar mazé dóri felibólla Bangladece tuwát asé bóli hoór. Tóile Bangladece endilla monku mabala ókkol, WY ókkol Bangladecór mazé goladde, bizara ham ókkol, kanunor hélafi ham ókkol ziín niki Bangladecór bútore Mog bagir torfóttun gorér híinoré lagatar mazé Bangladecór hókumote noi gorí baade híinoré kabu gorát tákibo bóli yó Bangladecór BGB r torfóttun hoi diyé. Yián óiye de Bangladecór bútore ziín niki Mog bagir membar hodukkún dóijje, Mong bagir membar, e ítarare eriya átiyar loi de guli loi, WY loi, ítarare dóijje de eriya, toi ítara WY besa kina gore buli hoiyóre, ítara nize bade ekkeral goijje, ar dóra háiye de ere bútottún ekzon de asé Mondur Mog bagi, ar zon de asé Bangladecor Bandorbonor Mog bagi. Tóile onora to hoi faro Bangladecor mazé Bandorbonor mazé zin Mog asé, híin ó de Bormar hékule zaiyóre átiyar dóijje goi. Ítara iín mal bese de Mog bagilla, Mog bagire bajet hamai de de eriya. Toi ítarar bútore aró dhaibor de asé, ítarare yó Bangladecor hókumote tuar. Ar uggwá hóborore onorar muúntu hoiyúm de íba óiye de Iranor hóbor. Iranor hóbor de tuáñra bout fúinno de tákibo. Iranor mazé de asé 2025 mazé de asé 28 taríkkattú lóti cúru gorí uggwá protest cúru óiye, mani andolen cúru óiye. E andolen senda bra gora íba cúru óiye de de asé Iranor Tehran hoóde ziyán niki rajdán asé, rajdán yíanor bisines goré de hodukkún duandaijja ókkole malfottoror dam bicí uri zargói de yíanolla bóliyore uggwá senda bra bue cúru goijjíl. Tóile hákikotor mazé yían de asé, duainna ókkole goijjé de no, bolke yíanore gora baiyé de Amerikar hókumote de Iranor baccá uggwá Amerikar héçe dáiye goi de uwá, Islamik zibá niki rul ibá banaiyé Iranor mazé, íba bonibar fúañti fúañti, baccá uggwáttu dága foijjíl. Tóile baccá híbar fua loiyóre, Amerikar hókumot loiyóre Iranore ekkán no ekkán holot félaibolla bóliyore kucíc gorédde ekkán torika ari. Yar age Israil loiyóre, Iran loiyóre bazai dil, fúañti fúañti Amerika yó maijjíl, mari baade dó 12 din larái gorí baade afosor mazé tibelor uore habossonna goríyore, egrimen goríyore laráire hótom gora foijjíl. Hótom gora foillé yó itará de asé bole nofaríyore Iranor loiyóre, hámela híbare bon gora foijjé de uwá. Kintu itará ekkán no ekkán bazaibolla fikiror mazé tái giyé goi. Yala ar bar ki goijjé de íba? Iranore hókumotore bodoli félaibolla kucíc gorédde eriya. Baccá uitare aní diyore Iranor mazé hókumot banai dibolla. Tóile baccá híte Iranor icára motafe soli faribó. Iranore Amerikaye kobza goijjé fán goríyore kontrolor mazé rakí faribó. Héndilla goríyore protest ibáre gora faiyé. Toi protest ibár goríbar fúañti fúañti yó protest gorédde bana Iranor hókumotore naforot gorédde ítara no. Ere ar motto Iranor hókumotore dei farede ador gorédde Islamik rul ókkolore, regulation ókkolore ador gorédde héndilla uggwá dhái niliyore Iranor hókumotore protect gorér. Tóile yían de asé aññí overview goríyore Iranor mazé ki óiye de, kiyólla senda bra gorédde yíanor babute onoráre hoói deháiyi. Yala de asé hákikot Iranor bútore keén keén ódde íinore kessú hoói deháiyum. Ar Amerikaye yar bútore ki hoiyé hoódde yíanor babute hoiyum. Lolose Iranor mazé senda bra bue ibá 31 provinsot. Provins hoilé onoráttu buzíte ekkená gorí muckil óibo. Provins hoóde yíano ekkán state area. Zendilla añárar Arkan state, Kayin state, Kachin state, endilla asé no niya? Toi provins mani ódode ekkán state hísabe tuáñra goni faribá. Toi Iranor mazé 31 state asé, hér bútore de asé 574gán locationot, 574gán location zagat mazé protest ibá andolan ibá soler. Mane nationwide decór agagurar mazé. Tóile aññí toó onoráre hoói deháiyi, senda bra bue ibá kiyólla óiye de Iranor mazé. Yían toó hoói deháiyi, ekkán economic hardship deháiyore goijjé de eriya. Yían kintu gora baiyé de uwá. Tóile Irane senda bra bue ibáre rukíbolla kucíc nogoré né, kucíc gorár mazé kessú manúic mara giyé. Tóile yíanor mazé de asé bec kom ó óit fare. Ziín niki report ókkol niyéle híin toó Iranor ducmon ókkol hoilé añára sóiyi report Iranor bútottu aiyér de héndilla nofari uwá ehón. Tóile 500 manúic mara giyé enkor, senda bra buir mazé 500 manúic mara giyé, Iranor hókumote kontrol gorár mazé de asé manúic ókkolore 500 manúic mara giyé enkor. Toi 10,000 manúicoré de asé gereftar goríyore loi félaiyé hén hoór. Fura decór mazé internet blockade gorí félaiyé, mane internet shutdown gorí félaiyé, internet bon gorí di félaiyé hén hoór Iranor hókumote. Toi manúic ókkolore rukíbolla saá diri uwá. Toi e mamela inor babute Donald Trump, Amerikar president Donald Trump, zibá niki hár ekkán zagar mazé nak golai de eriya. Toi íbaye de asé hár thaimor mazé Iranor manúic ókkolore modot goittó goré fán gorí gorí ore hodukkún hotá hoó. Tóile hotá iín hoóde de asé ítara saiko ókkol estemal gorér deri. Iranor hókumotore lamai félibolla, decóitta ókkolore lagai di, Iranor hókumotore bodoli féille, Iranore hítara hókumot gorí faribó. Yíanolla riya. Toi Amerikar presidente hoódde, ó Iranor manúic ókkol, ó Iranor híro ókkol, tuáñra senda bravo ibá lagatat mazé górot táko. Tuáñra no dhoraiyó, aññí tuáñrar fúañti sáñti así. Buzón niya? Íte hoódde, ó Iranor decóre muhábbot goróde, senda bra goróde manúic ókkol, tuáñra mani keep protesting, protest gorát táko, senda bra buiba gorát táko, tuáñra no ziraiyó hoódde. Tuáñrar hókumotoré tuáñra loi félo, hén hoóra. Toi tuáñrar decóre tuáñra kontrol goró, tuáñrar decór kanunoré tuáñra sólo, hén hoódde ri. Toi baade añára tuáñrar fúañti así, tuáñrare hár thaimor mazé modot goríbolla. Tuáñrattú sinta gorá no foribó. Tuáñrar modot rastar oddókot aiccé hén hoódde. On the way hén hoódde. The help is, it's on the way hén hoór. Mani modot aiyér tuáñrar hañsé. Mani ki? Irane, mani USA Iranor uore hamla gorí dibó hén hoódde ri. Domki dedde ri. Toi 12 din lorai goríyore Iranor zettót loi feli no fare, Iranor bolore homai no fare, yala arekkán gorá foretto polisir mazé, ya yían gorédde ri. Tóile yían óiye de aijja dinor hóbor, e duwá hóbor, toi onora buzí faijjó buli acá gorír. Aññí bolke tuáñrare age de fisé ki asé de yían overview gorí, cúndor gorí buzái di, tuáñra yó buzí faribá buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.